¿Te vas con tu madrina? Ay, soy tan bonita como las festejadas, ¿verdad? ¿Te veo? Sí. O es más, las festejadas son más bonitas que yo. Comida, Ay, señora. sí, son más bonitas que yo las festejadas. Ay, ya llegó. Tita, un aplauso para Tita que cumple 3 años. Hola, Tita. Yo soy la patita Lili. Hola, felicidades. ¿Te puedo dar un beso? ¡Mua! ¡Ay, mua! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, pero saben! Lo que pasa es que yo tengo un secreto. Tengo un secreto. ¿Quieren saber qué secreto es? Híjole, es que la verdad, yo voy a tener un huevito. ¿Ustedes creen? Voy a ser mamá. Voy a ser una patita mamá. ¿Ustedes creen eso? Pero tengo miedo de poner un huevito, no sé en dónde. Para eso necesito que le hablen a mi novio, por favor. Se llama Pantinflas. ¿Le pueden hablar a mi patito? Grítele, Pantinflas, ven, por favor. ¿Qué quieres? Ven, por favor, que estoy... Ven, ¿Qué por favor. quieres? A ver, dime, ¿qué te pasa? Ay, es que voy a poner el huevito y no sé dónde. Aquí Ay, hay ay, mucho espacio, ay. mira, ¿verdad, niños? Pues te voy a ayudar, mira, vamos a ponerlo, ven, ven, ven. Aquí, mira, donde está ese niño de rojo, Ay, ¿a que te dónde? ayude, ¿Aquí? a ver ahí. Ajá, a ver si te gusta. Híjole, no. Ay, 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 está muy frío, muy frío, muy frío. Está muy Ay, frío. ay, ay, ay. Ah, mira, allá donde está la festejada. Aquí Allá no en la la mesa, allá en la mesa, allá en la Ay, mesa. ay, Ahí. ay, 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 aquí está muy calientito. Hola, bebé. Ay, ay, ay. Yo voy a tener también un bebé como tú. Ay, ay, ay. Ay, pero aquí está muy calientito. Tampoco te gustó. Sí, Pantinflas, no. A ver, Ay, a ver, ay, a ay, ver. ay, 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 ay. Vamos a hacer una cosa. Mande. Una niña o niño que quiera ayudarte a poner el huevo. A ver, niños, ¿quién quiere pasar a ayudar a poner el huevo? Ahí en su lugarcito, yo lo voy a escoger. Ahí voy a ver, venga. Al que lo vea yo más quietecito, mejor sentadito, bien puestecito, bien peinadito. No, nadie. Ah, no, no, no. A ver, aquí ella, mira, a ver, ven. Ah, sí, ella, ven para acá, Ay, sígueme, ay. sígueme, sígueme. Tráete tu silla, tráete tu silla, tráete tu silla. Ah, no, déjala ahí, mira, aquí otra aparece tu silla. Ahora sí, ahí siéntate. A Oye, ver, tiene razón. a ella que te ayude, a ver, ahora sí. Sí, se bañó, viene, se ve que pues, se porta bien. Ay, ¿te portas bien, amiguita? ¿Eh? Más hijo. Sí. Nos falló, Pantinflas. Oye, ¿me vas a ayudar a poner mi huevo? Sí. Ok. Bueno, amiguita, ¿cómo te llamas? Un aplauso para Dulce María, por favor, que me va a ayudar. Ay, ay, ay. Pero no te vayas a poner nerviosa, porque yo estoy muy nerviosa. Mira cómo tiemblo, mira. Ay, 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 ay. A ver, ya. ¿Dónde vas a poner el huevo? Ay, pues lo voy a poner aquí. Aquí ¿Dónde se está va? bien. No, ¿verdad que ahí no? ¿Qué le va a pasar al huevo? Se va a romper. No, ahí no. Busca Ay, otro lugar. bueno, aquí está bien. Ahora Ay, en su ay, espalda. ¿Ahí está bien? No, Ay. se va a volver a romper, ¿verdad? Ay, Híjole. a ver. ¿Abajo dónde? Abajo, aquí. Ay, ¿En la aquí tierra? No, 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 se se va a ensucia. ensuciar. A No, ver, no, ¿dónde, no, no. dónde? Ayúdenla, ayúdenla a la niña. ¿En En las sus piernas? piernas. Ah, buena idea, fíjate. A lo mejor. ¿Qué otra idea tienen en sus piernas? Pero, ¿qué otra idea tienen para que ponga mi huevito y en sus brazos? Ándale. Ah, ¿no? sí, mira, ahí va y la lleva. A ver, acomódate a ver si de veras queda A ver, ahí. ahí voy. No vayas a tirar mi huevito, ahí voy. De reversa, de reversa, de reversa. Extiende tus manitas, por favor. Ándale. ¿Cómo ves, Pantinflas? ¿Aquí está bien? No, ahí se le va a caer. Mejor cierra los bracitos, cierra las manitas y haz un huequito. École, mira ahí, más o menos. ¿Ahí estará bien? ¿Sí? A ver, vamos a ver, ¿sí o no? ¿O se va a caer? A ver, entonces, ¿ya lo tienes? Ahí está bien. Entonces, vamos a ayudarle a pujar. ¿Estás de acuerdo? A ver, todos vamos a pujar a la de 3. Sale. Cuando yo salte, ustedes pujan. 1, 2, 3. No, no, no. Tenemos que pujar más. Pujen, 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 por favor. Más fuerte. No, no comieron. ¿Ya comieron? ¿Ya comieron o no, amiguitos? Espérate, es que no están pujando parejo todos. Mira, los de aquella mesa que alcanzo a ver, no pujan. Ay, no, es que está hablando por su celular ese señor, mira. A ver, Amiguito. a la de 3 todos vamos a pujar. 1, 2, 3. Sale, a ver si sigue o no. No, tampoco. Tampoco, a ver. Vamos a ver todos el pujido más fuerte.
Una, tres. ¡Juguete! ¿Sí o no? Ay, creo que sí. Ah, sí salió. Ay, Ya, ay, por muchas fin, gracias. Diego, sí. Si Ay, su poquito no hubiera gracias. salido, enséñales el huevo. Ay, enséñales el Levanta huevo. la mano. Ahí está su huevo, Ay. Ahí traemos varios kilos quien guste comprar. ¿Sale? Ay, ay, ay. Bueno, ahora sí, párate, nena, y deja el huevito en la sillita. Y un Muchas aplauso a la gracias, Dulce niña, María. muy bien. Muchas gracias Muy por bien. ayudarme. Ahora sí, a ver, ¿qué pasa? Ay, es que ya la verdad estoy muy cansada. ¿Cansada? Sí. ¿Pero de qué? Si no hiciste nada más que Ay, empujar. Sí, como tú no pones huevos, ¿verdad? Bueno, vamos a ver, ¿qué pasa? A ver, Me quiero descansar, ¿puedo? puédele, Ay, sí, dale. sí, Oye, gracias. oye, el Adiós, huevo, ¿qué onda? amiguitos. Llévate tu huevo. No, aquí lo dejo. ¿Me lo pueden cuidar? Te, Se con- los encargo mucho, es porque es mi bebé, ¿sí? te confías de los niños que te lo cuiden. Claro, yo soy muy valiente, ¿verdad que sí, niñas y niñas? Bueno, allá tú si se lo vuelan, yo no sé. No se lo van a volar. Bueno, yo me puedo Adiós, cuidar un amiguita. ratito también, ¿sale? Órale, sale, yo lo cuido. Ay, adiós, adiós, adiós. Adiós, adiós, adiós. Oh, una princesita. Oh. Tarán, tarán. Estoy cuidando el huevo, ¿eh? Sí, ayúdenme a cuidarlo también, ¿eh? No lo pierdan de vista, ¿eh? Tarán, tarán. Otra nena, mira. No. No, se espantó. A ver. ¿Ya perdieron el huevo de vista? A ver, tan. ¿Sigue el huevo ahí? Ah, bueno. Y esta ya se tardó, está comiendo mucho, está descansando, ¿verdad? Bueno, vamos a seguirlo cuidando un rato, pero ay, ya me cansé, ya me dio el sueño. Ay, ya. Ja, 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 ja. Ya llegó la maldad. Ja, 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 ja. Yo soy muy malo. Yo soy muy malo.